Ka dinako tše dingwe Pule o etela mogwera wa gagwe Mpho kua polaseng. O rata go šoma le diphoofolo. Ga a rate go šoma le diphoofolo. O rata go bapala le kolobe ya gagwe. Leina la yona ke Pinky. Pule ga a rate go bapala le Pinky ka gore ya nkga. Pule o rata go thuša go gama dikgomo. Gape o rata go bapala le dimpša le dipere. O bapala lebaleng le dimpša le dipere. Ka dinako tše dingwe ba tsoga e sa le ka pela kudu. Ba tsoga ka iri ya 5 gomme ba bogela go hlaba ga letšatši. Gomme ba fa diphoofolo ka moka metsi. Ka dinako tše dingwe ba bogela go sobela ga letšatši. Morago ga letšatši le letelele ba lapile kudu. Ba robala ka pela. Ba šoma ka thata kudu mo polaseng. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.